auguri auguri mi raccomando vieni a prenderlo auguri auguri mi raccomando quarto di secolo sei diventato vecchio eh già tanti auguri a te tanti auguri a te tanti auguri a Gianni tanti auguri a te tanti auguri bravo bravo Mi piace la torta? E' buonissima Ciro a te Ornella Mario E' sofficeo Gaetano la trovi prelibata esquisita E' una leccornia Leccornia Gianni Ce n'è ancora metà Se arrivi te la lasciamo un po' Ci sta pure l'apertà mia Siamo fatta la mangia tutta da Ciro Siamo fatta la mangia tutta da Ciro Sì